Thank you. Ramé nak mabalih. Mula ramé nak mabalih. Yadiastun raméné sing ja liu. Raméné sing ja liu, kénkén maksud? Artiné ya ramé sing liu to. Cara dalu, wong dalu. Kénkén. Ditu jumputan, ditu jumputan, ditu jumputan kan ramé. Tapi terima kasih, né pada mabalih. Ugané di dalam lagan, ukud sing ada balih. Kita balih. Di dalam lagan sing ada mabalih. Jani liu nak mabalih. Liu bedik. Hah? Liu bedik. Adi bisa liu bedik? Oh ya bedik. Hah. Liu bedik. Né betrepti nak mabalih. Né nyak pada dampiak. Yén nugasin né ngayah. Yén ijo kadén PKK-é. Jeg sing ngerti. Jeg sing ja ada bena nak mabalih. Coba. Padahal nugasin to ngigel ajak 30. Sekobong ajak 60, bo ajak 90. Oh, ané liunan sekobongé kén ané mabalih. Coba pikir. Ané mabalih ajak 90. Ajak 90. Tukang igelé ajak 30. Nyén ané mabalih bo ajak sia. Sia ajak dasa, bo suud sia teka jero mangku bé mesti. So. 90, artiné ajak sia, ajak dasa. Pemangku ajak sia, penontoné ajak dasa, kéto. 90 to. 90. Dah, tapi sama teman semangat ki. Penontoné biar ajak 90 mabalih sing masalah. Sing masalah. Né, kal tunas icang, né sing ané tepuk tangan, di mulihné pasti nepukin ruruk. Tepuk tangan. Ayo. Nah, jak pukin, bo, mani jak nunut loné né sing. Ah, adi ci bisa nunut. Bisa ci orang nunut. Wah, tukang kirim atma lon. Dija to, dikremasi. Oh. Méh. Wéh, Déwa Ratu padampiak ida dané sanggra lu. Kén, kén, kén ida dané, kén ida dané. Né bocang bingung igal. Ané makana iya, narep kelod. Iya, narep kelod. Ngejitin bena seka gong. Ngejitin seka gong. Iya, narep kaja, ngejitin bena penonton. Penonton. Iya, narep kangin. Sing ada mabalih. Arep kaum. Arep kaum. Aduh, bedik-bedik to gegéné ngenah, jengah, jengit. Aduh, nah sing kéngkén iraga subakti bena wadaané ngayah. Kéné bisa, kéné anggon ngaturang ayah. Anggon ngaturang ayah. Apan ngayah to liu beli. Liu ngayah. Sing ja ngayah to maru nyenjak. Apa adané mapuplak di pura. Ah, beli mara ngayah, beli mara ngayah. Pokokné mara ke dini beli ngayah. Ngayah apa? Ngayah nunas wédang. Ngayah nunas sanganan. Beli ngayah pang telah sanganan ida dané dini di dalam lagan. Ah, di dalam lagan, beli, beli. Di dalam tarukan. Jeg telah sanganané ulian beli ngayah, mabersih-bersih. Ngayah nyaplok ada anda. Ah, nyaplok kasar bunga ciné. Jadi sing dadi bena kasar-kasar. Sing dadi kasar-kasar. Pragina sing dadi mamisuh. Sing dadi mamisuh. Itu anjuran dari anjurannya to. Nyén to beli lah nyama. Tuh, tuh. Wih, kalané iraga ngayah. Patuh cara beli mara. Borang cang ke dini beseduk basangé. Beseduk basang cié. Oh. Aturinga pica tunas cang. Tunas pisan. Polos cang. Polos. Aturinga wédang tunas cang. Tunas ci. Kan polos cang. Ci mula polos, mapunya polos ci. Hah? Mapunya polos ci né. Dorang to. Bo melinggih. Wah, dorang. Ida dané nang singakin beli, iwasin beli. Tuh. Ah, ci sing dadi kasar kén beli. Nyanan kena undang-undang nyen. Undang-undang apa? Iwasin to basa kasar to. Beli, beli. Nah, coba aksi malu penontonné beli pang kéto jani. Beli kasar. Yang sini viral di masyarakat. Beli kasar kén cang mara beneh. Adi ketawa. Betawang mangku ciang beli. Oh, di kéné sing dadi mangku. Sing dadi mangku. Betawang mangku ciang beli masih berarti beli kasar. Oh, sing dadi munyi kasar. Sing namanya iraga dalam suatu pementasan. Oh, gitu. Berbicara yang wajar kita maksud para panglingsir nitenin seni gitu. Nitenin ané madan seni. Ané kén ané tongos kasaré. Dija tongos alusé. Bang sing raja bena bakat cayang to pelih. Pelih. Etika dalam sebuah pementasan. Né cang kal nakonin bajang-bajang napi ibu-ibu né? Ah. Jani nak liu. Kéngkén liu, liu. Uli bon parfum berbeda. Adi bisa ci nawang uli bon parfum bisa berbeda. Yén bon parfum né apa adané minyak telon. Minyak telon. Tur aré betul. Nak cenik-cenik. Cenik. Yén bon parfum né soroh Casablanca. Casablanca. Ah, Casablanca bangké dah bon. Apa, Bing? Apa adané né mik-mikin parfum, ah, parfum. Bagian kéné. Tuh sinah anak bajang, anak truna. Anak truna. Selat 3 méter ba muba. Muba selat méter. Yén nani baju-baju kuning né tawang bon parfum né. Apa bon parfum né? GPU bon parfum. Ah, GPU sing parfum. Kenapa? Ci sing nawang parfum, yén parfum to mik, yén GPU to minyak urut adané. Begitu bon. Lah 3 méter ba muba GPU berarti dadong liwat. To parfum né. Parfum. Cik no betadong ci liwat. Oh. Oh. Maka nak lingsir-lingsir jani perlu iraga apa madan nak lingsir, apa madan nak tua. Ah, apa né madan nak lingsir, nak tua? Sangkal iraga hargai bena nak lingsir, hargai bena nak tua, yén sing ada i bapa, i mémé, sing ada iraga. Oh, kéto. I bapa, i mémé ngidang bena ngaé i pianak, i pianak sing ngidang bena ngaé i rerama. I rerama. Sangkal iraga menghargai suatu pengelingsir, suatu orang tua itu harus perlu iraga hargai. Perlu. Apa? Sing beli berpikir. Iki lho. Amoné kéné semeton balangané. Oh. Dija bajang-bajangé berpikir belum? Oh, bajang-bajang jaka mundur ditu ngoyong baju putih. Tekan pengayah marah rejang. Mundur kan bajang-bajangé. Ah, mundur bajang-bajang. Né truna-trunané né. Né truna di selam. To truli adané taru. Truli. Tawang ci truli. Sing apa ada truli? Ah, truna lingsir. Sing truli bena. Ah. Truli, truli itu kasar. Kasar to. Terjawab truli itu, truna lingsir gitu. Ah. Pistol ada. Apa pistol to? Pemuda stok lama. Pemuda stok lama, pemuda pistol. Stok lama, pistol dah. Pistol. Yén mentol? Yén mentol? Tawang ci. Sing mentol baru tawang. Oh, mentol tawang. Mentol to tawang ci. Mentol. Oh, méméné né, ané mentol. Ah. Mentol. Sing nyambung. Sing dadi kasar-kasar. Edukasilah masyarakat. Kéngkén carané iraga sebagai public figure. Oh. Pang idang menjadi penonton itu menjadi tuntunan. Tuntunan. Angkal sing dadi anu, sangkal sing ada nak ninguang. Sing ada nak ninguang. Dini ngurja, dini main Mobile Legend. Angkal sing idang ngurja. Sing idang ngurja. Oh, cerik-cerik itu. Jang alu HP-né nén kena setrum nya. Anak ada uli di UNESCO. Uli di UNESCO. Apa ada internet? Oh, satelit. Oh, di kéto, Bu. Oh, akan ada setrum langsung ané ngisi HP di jam sekarang. Kalau sing bang ngisi HP. Ya jam 9 to harus sing dadi pegang HP. Ngisi HP. Cenik-cenik jam 9 sing dadi pegang HP. Woi, cenik-cenik. Sing dadi pegang HP nyanan kesetrum lima, woi. Sing gugu. Anak ira rama bisa kena setrum. Adi kata? Jering kumis sih kena setrum. Oh, jering kumis. Oh, sangkal setiap hari kena setrum. Ah, karena iraga kemajuan teknologi perlu juga berikan kepada anak-anak. Anak-anak. Di subané maju teknologi, jangan sampai teknologi yang mengatur kita. Harus kita mengatur teknologi. Ah. Yang di Google itu makejang ada. Ah. Oh, makejang ada bagian ilmu pengetahuan ada. Makejang. Sanané néné lung-lung ada yang pelih pun raga ngalih ditu. Ah. Bukan ngalih permata, dadi tai belék bakat-bakat gitu. Iraga ni penting, iraga ni bisa memilah dan memilih. Memilih. Nah, nah, adané lantas beli ajak ci dini nyaraka ngiring kadi sapamargan Ida. Betara. Ida. Ida, Ida. Orta apa? Sangkal yén bena aja aku ninguang satua. Ah, kéngkén. Kedat bena mata wi. Ah, kedat. Uba kedat ning duning. Ida Begawan Lot Tia. Lot. Yo. Oh. Ajak Ida. Empu. Empu. Waka. Ada apa nih? Wangkong. Apa tuh? Tanpa wangkong. Oh, yang tanpa wangkong. Tanpa wangkong ya kan. Apa? Yang tanpa kantong artinya tuh. Beli dingeh tanpa kantong. Ida Empu tanpa kantong dingeh beli. Ida Empu tanpa wangkong. Tanpa wangkong. Nah, pas yang belian beli lantas. Aduh, raris dini di sajeroning mercapada. Nah, saja di mercapada. Wih. Lumiat ikang negara di Sobo. Indra Wirya Nenora. Kadi rasa kaluihang mercapada. Sida ngasorang nganimadan apa ada Swarga loka. Swarga loka. Weh, kuat kaluihane sekitar. Apa ada di mercapada, jeg bejani gumi canggih. Nyak bilih-bilih sara dini di sajeroning jagat Bali kulina nangun gati ning ikanang yaduk. Ya, nya. Luwih, luwih pesan ring sajeroning pamargi krama Bali. Krama Bali. Nah, pang sing bena ulian beli ajak icang kasep raris. Tangkil ring ringgih Ida Sang Muniwara. Muniwara. Ya, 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 baru seseh. Lalu tutut, lalu tutut. Beli berpikir nih. Sing ada dagang tikeh dini. Ada, ada. Di Bangli mula sing ada Pasar Kidul, anu metutup libur Pasar Kidul. Pikir ya. Nah, sing ada sing gitu, beli, beli. Hah? Kena ngartiang. Oke. Tatkalaning panunggalaning Bapa Akasa kelawaning Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi. Nih, suba yen misi tikeh berarti panunggalaning Bapa Akasa tekening Sang Hyang Ibu Tikeh, bija cocok. Oh, sing arep langsung Pertiwi. Ini tongos bayu sangkal yen ada pragina sing makarpetang bayu gede. Yen pragina makarpetang bisa nok bayu sodi kan. Sing kengken bena ngaturang ayah jalan tegak kamu libat. Tuh. Nah, nah, sing kengken. Nu ada lonte kan. Angwang. Engken. Sing masalah. Coba mana negak di Batu Sikat di Pulau. Iya, nejam beli negak dini. Oh. Dingin. Ada dingin. Tebu keringnya dingin. Tebu besar tadi. Oh, gitu. Oh, inggih Ratu, Ratu Sang Muniwara anggan palungguh cokor I Ratu. Duaning sampun Sang Hyang Surya minakadi nungganging acala terus minakadi mau, mau. Uli wau marengga saturan sira pariterakan maken. Dadi Ira Hyang Ampuang. Wah, iya, cukup mikir dadi kumeter kanang. Apa ne ya, ya, teka sampun panunggalin napak teja bayu akate Surya Chandra. Om Namah Shivaya. Namah Shivaya. Om semakening nada bakti ning ulun. Mamitang lugra, mamitang lugra titiang aturang sembah bakti ring anggan palungguh Cokor I Ratu. Aksi minakadi kaulan palungguh Cokor I Ratu ri kanjekaning tangkil kadi rahina di mangkin, Ratu. Pariterakanku maka ruwet. Inggih. Inggih titiang Ratu. Iya, sampun tinarima lawan sira ya bapa. Wéh. Mungguing sembah lawan sira ya. Wéh, suba nimadan. Sugra titiang ojah Ratu. Suba nyén tarima anaké buka bapa sembah. Pancening buka ajak Ratu. Anak yayané ko mulih marikanang Hyang Hyangin. Inggih, suksma, suksma. Oh. Inggih. Matur nuwun. Inggih, titiang Ratu. Lah, sigra pada kawit. Tut yayané sing mulih. Nah, Paman. Ajak dua parekan Acé. Ya. Tutug pajalan Acé. Ya. Ida nak lingsir, iringang. Oh, inggih, yén kadi asapunika durus. Minakadi mamarga titiang iringang Palungguh Cokor I Déwa. Inggih, Ratu. Dadi yayati kumengat. Napi angan Palungguh Cokor I Ratu kakayun-kayuning, kaélingin mangkin titiang parekan angan Palungguh Cokor I Ratu mangda saurnya durus-durus mawacana. Narapawané kamanawa, yéti juga marmitaning sira bapa warahaken lawan kalangan. Lamakané peparang panggenem rasa. Abau rasa ati mang canto lawan. Nah. Aduh, nete anaké buka bapa naukin wateking ceraga wajah rasa. Sing jo ada lan, sing jo ada dadua tetelu nyenta pancengé. Pang ada iring bapa dini. Minakadi magenu wirasa. Matetimbang. Ah, inggih, lurus, lurus, Ratu. Apané yayate kuana marikanang sekel. Ri, ira hantu wardayane ira rama. Napi punika sané kakayunan? Dados benu ring kayun angan Palungguh Cokor I Ratu, durus-durus. Narada bawané kelawan. Apan sira siang ibu durga. Sampun tumedun marwan teneng kanang parentokan. Ya dia kéto manjing ya toreng pangulu. Panjenengan buka wajah kadua. Apa sing ane ada di anta werdaya ngatin bapa nito sing jawab. Sasukat sira yang ibu. Betari umur tedun raris di mercapada matemakan Durga Dewa. Dene kadi rasa kalagon keneh agon pakayun nyentuh panjenengan. Mabener yayat iku parisarakan. Inggih, saya wakti patut. Papan sira Sang Hyang Tri Semaya sampun bebrayang ruwat lampahan sida Hyang Ibu Durga, pamantuka marikanang siwa panembahan. Sakéwala tan prasida panawuhan. Nah, ané malu Sang Hyang Tri Semaya. Ida Betara Brahma, Ida Betara Wisnu, kateketekeng Ida Betara Iswara. Kedua raris ka mercapada. Pang nyomia kadurganing sira Hyang Betari Uma. Pang sida raris manunggal bengka sungka siwa loka. Siwa loka. Sing masih kena prasida. Dadi yata mangke kang kadi angapu. Iya, sira wiyatane. Lemakan sida. Iya, iya, kang luat. Sira yang lemakan sida paman, paman. Nika sané banget kayunan lan Palungguh Cokor I Ratu. Nah, ané jani apa jani lakar angon jani ngruat. Daya winaya sandi patut masih pikayun. Aja. Raka, ayo titiang. Nanging umenget yaya jujur ira raka. Apanana yaya ditu mangke. Paman Idané. Semeton Idané mangda sida antuk nyarengin maosin indik kawéntenan. Adi linggih Ida sukena pangampek titiang. Ida Hyang Begawan Nuti. Yan samangkana lah ketiga tempat. Iya tujung maring kanang sira. Rantenku sira Begawan Lor. Wah, ngiring-ngiring kadi sapunika. Kadi sapunika dulus. Yan samangkana lah kadi. Wangi. Menawa sampun prapta yayate. Wéh. Wisman. Iya. Iya, iya, tuna rasa ning kono. Sira Bagawan Lot Adila. Wéh. Medal, medal dane Ida Bagawan Lot Adila. Aturaning sira. Rakangku Sri Gung Tapurwa. Kewala kayata kena. Waduh, cek kunang ikanang. Bagawan Lot Adila Narayan Bawaneka, apan sira Sang Hyang Wisnu. Ida punika wantah prakayan Wisnu. Inggih, Ida Betara Wisnu mandaresti. Inggih titiang, titiang Ratu. Merasa bahagia, Bapak. Wéh, napi sané mawanan gargita angan palem? Yang demen. Napi punika kayanan yang demen? Tuan para panjang. Wah, kelidangan Ida kekayunan. Ané abesik sungsut, ané bin abesik seneng. Seneng. Ramé, ajak liu. Ramé. Nggih, ya ramé pasti ajak liu. Waduh. Napi? Ingetang. Napi sané ingetang? Jani ledang jagat. Sané makawanan matiosan nika napi? Iya, iya, pengawak malaksana cara panduka. Puh, jani jagaté liu. Maparilaksana kéngkén ja kéné cara pandita. Cara pandita. Iya, cara pandita. Tentu. Atu medal sampun kénten niki anak, wénten niki wit kapradnyan angan Palungguh Ratu niki menguing niki kéntené bumi itu. Johang, johang, vaksin menguing. Wah, johang, johang. Tomén ada yang mara pesu ngatur pragina. Johang, dék, johang, dék. Banyak sakti, dék, kepadane pandita. Nika sané mahawanan mangda doh-doh, yén bapak mapalu magatik menguing. Inggih, terus. Kakang kelawaning sira kalih. Wiparaya, ajar mikanah. Siwa, sokata, kapan. Dini raris linggih Ida maka sareng kalih, Lé. Duh, nak raris nyana apa adané pacang mapica wajah-wajah. Ajah-ajah ring para panjaké konyang. Saja. Wari wau sawang. Iya, iya, tekon iblis kiranya. Iya, to juga. Kira mabener satepung pinaran Kunara. Menawa kita tan, menawa kita ring kahanan semeton sira kaka katepen. Nara pawanéha apananda sira Hyang Guru. Ira Hyang Umadewa natan kayun yayate paman-paman. Marikana. Iya to pinaka suksekel kanang mantra wreta. Mapala lantas sira datenga lawan sira ranten Begawan. Nah, ané jani nyén pang tawang déwa. Titiang adané lantas tedun mai ka mercapada. Wit sangkaning Ida Déwi Uma dini di mercapada. Ida sampun madadi Durga. Natan sida kawaliang raris kajati mula Ida. Raris Ida nénten wénten prasida waliang ka swarga loka, Siwa loka. Niki né mahawanan titiang mangkin pacang ngiring mapikayun-kayun, punapi patutné? Nah, Batara Guru sampun putus Sang Hyang Tri Semar. Juga sida karuan, kéwala kang awekaken unang ikanang kota. Ira Hyang Brahma menadi kanang topéng. Ira Hyang Wisnu menadi kanang telek. Wang Hyang Iswara menadi unang ikanang. Wang Hyang Dalam. Hyang Iwas Iswara kapelengahan. Prajapati, Anggapati, Banaspati, Banaspati, menadi unang ikanang. Waduh. Nah. Rikalaning daweg Ida Sang Hyang Tri Semaya, sida raris tedun ngruat, waluh dadi marupa kelakon. Ditu raris matemahan ring sajeroning tutur barong suat. Awinan rikalaning wuku galungan. Rikalaning wuku galungan. Patut maka niasan sira Hyang Iswara. Wiring barong patut awan ada bangsa. Oh, rikalaning punika sida raris sané madué arca barong mangda sida munyo désa malelanguan utawi malelungan. Yayata sira, Batara Guru sampun pinusa, anak Sang Hyang Gana. Nah, jani beli da nyén tuna siaga, apan Ida Batara Guru sampun kinonduta ri sira Hyang Batara Gana. Mangkana kakang. Enak yayata mangke. Ana kikanang maka rencang sira. Hyang Betari. Namakané sida kasomya lawan sira kan. Wang sira Hyang Betari Durga. Sida karuan. Demi karupané. Kanang panci. Rantenku Begawan. Wali wau samangkana dadia yayat gargita rituasi. Apa? Wit sangkané narin titiangé té mara galang kena titiang. Jeg demen kadi rasa mirengang mangkin. Yan mangkana lah tuhu pada agi. Iya, iya, teko geprayu. Iya, iya, teko angri. Angri ti kapan ri? Tiang gana pinaku. Awe kakene kanan kemana-mana. Apan sira Sang Hyang Gana tedun aning jagat. Iparaya sampun kaweh panugrahan lawan Sang Hyang Betara Siwa. Ingarane keputusan Siwa. Nah, jani mapan Ida Betara Gana. Suba tedun dini di maya pada beli. Nah. Sapan kewet keweruh nugaraha ring Ida Betara Siwa. Betara Siwa. Mangda minakadi keputusan sane mawasta Cintamani. Aduh, aduh. Inggih, titiang. Samire habe jani. Nggih. Liu dadi manusane ane madan. Oh, liu ada anake ane kesurupan. Karo nepuke ning ane ning wajah, apa adane gobo ae. Wau manggihin gobo ae. Oh, jagane adang gerak dingkrek, suba jag madan kesurupan. Oh, wau manggihin ane magobo ae sampun raris kesurupan. Bang sing keto keramaning manusa. Wah, ya, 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 ya. Bapak gak kena, sira Sang Hyang Gana, Bapak. Rantenku sira Begawan Dewa. Wang parisarakan kumaker. Ayo, ini dia. Yan samangkana pinaka pawarah ranten. Nah, iya, iya, kepada dia. Inggih, yen kadi sapunika titiang sairing. Inggih, titiang. Dadi pendak Ida Betara Gana. Sane mangkin titiang mangda mendak niki Ida Betara Gana. Mangdaning sida somya saraning buta-buta kala. Wah, mangda sida somya wateking buta kala. Buta kala dene ada di mercapada. Ulian iya manusane kesurupan, ulian iya ning manusa kesurupan manusa. Mangda nenten eruh jagate ngawin angeri kalaning wenten wong sane kesurupan. Kala batak dadi tapakan, ngaku lantas dadi jero, ngaku lantas dadi dasar, ngaku kuok tekin. Pang sing seto. Sayuwakti patut. Dadi. Wali-wali. Inggih, titiang. Yo, nyetunane jani, no. Oh, yo, titiang tunas siapa jago? Menang. Ida Betara Gana. Aduh. Nono, ira ranten Begawan. Yan samangkana kenak geprayu pemati. Terus, terus, terus. Terus, terus, ke sana kan, Bang. Inggih, terus. Titiang jaga tangkil. sira Betara Gana. Ratu, Ratu Betara durus-durus mau nuangan palung Ratu. Ratu, Ratu Betara Gana, rikalaning sampun sayaga titiang jaga wayan, durus, durus, kita kadi mau. Wéh, Lén. Kepiang jagat yén suba Ida tedun, Lén. Tedun. Ah, iya. Durus, durus, Ratu. Ayo, titiang, Ratu, durus. Wah, iya, kita bukan. Inggih, boya titiang pinasih agung pacang ngiring kadi anggat palung mutung durus. Minakadi mau. Ah, inggih titiang, titiang ngaran titiang. Ah, inggih titiang. Ah, inggih titiang. Wéh, mampu kau ajak tadi, Bo. Napa telung, telung, telung tadi? Ari kalamaning dikalaning sampun ngerang kanang laju. Angob saya waktu titiang tenang. Prabawané, tata wedanané. Ori sesampuné raris anggan palungguh cokor ratu. Ngrangsuk kunang raja busana. Wéh, magelung ani madan sandi kurung. Sandi kurung. Wah, soco sarwa manik. Wah, masoco sarwa manik. Ah. Beda ngeluwih kadi kunang-kunang sayu. Yén inargama yang icang cara. Kunang-kunangé sayuda. Wih, mau penyor-nyor banyak. Inggih sayuwakti. Nanging lantas anggan Palungguh Cokor Iwa mapatitis antuk I Garuda Mungkur. Mabatung. Ya, tetapun pada yakin mengarah. Wih, matabeng dada, jeg prabawané gagah. Saja. Oh, kata geringsing ringgit tiang temu apa? Oh, kampuh kali madan geringsing ringgit, Beli. Wah, hancur aku aja rasa banyak pujangan kali mah. Wih, rikalaning lelancingan Idané nyapu ané madan jagat. Jagat. Anu akaura karo prabawa pun sira Sang Hyang Kano. Karura karo luwihing mawibawa inggih Ida Hyang Ganapati. Inggih. Inggih, titiang. Wah, iya, kita memang varian. Inggih, durus. Oh, iya, titiang. Siapa durus? Satu bilang sira tuan. Oh, inggih, saya waktu sampun. Inggih titiang Ratu. Wih, yén di tengah pasih kéto. Inal kamayang cara nyén gelah. Kéto. Yén samudra telenging jeladi, Sang Hyang Baruna katon dénira. Yén ariang raris di telenging samudra. Di tengah pasih. Di kaki siking jeladi. Di tengah pasih, déwan pasih. Sakadi Sang Hyang Baruna. Yén kadi rasa memuh doni-doni. Bang mati dah memargi. Sing jinak sarwa kejar. Oi. Betul, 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 betul. Do cocok. Durana, durana. Do nyén durus ya, to. Ya, durus, lamar ke durus. Oh, iya, iya, tuh. Duran kulen, duran kulen. Oh, iya, iya, terus, ya, terus, temanku. Iya. Lawaning wiweka. Dirgahayu. Oh, inggih Ratu, Ratu Hyang Betara Gantangan Palungguh. Rikalaning Palungguh Ratu, Ratu raris iring-iring maya pada. Waluya kasiratin tirta asta pungkudang acarya geniang layang. Ri kakanan ngikanang jagat Ratu. Maka rupa ingan. Inggih, titiang. Iripun sigaran dagatan Narasinghasari. Wis jeg sadi rasa atepunge makeber sing ada belih, nyén belih. Inggih, sayuwakti sampun patut punika kawentenane mangkin para panjake makasami. Satwaluya kasiratin tirta jeg tistut. Wit sangkaning sapatedun Ida nika mercapada. Saja. Sapatedunan sira Hyang Gatapati Kayem. Ri sampune raris ri sapatedun linggih Ida Hyang Ganapati. Wabah sira Hyang Ganapati kalawan sira Hyang Hyang Singakur. Duaning linggih Ida Betara Gana polih minakadi panugrahan ring Ida Sang Hyang Siwa. Siwa Guru. Wah, pemimpinan samakan. Apune makada mahawanan keketo nyen paman. Iya, teki sirang kana beri paraya. Didadak pinancu lawan sira Hyang itu. Wah, ning mapan wit sangkaning panugrahan Ida Betara Siwa, sida lantas ketemu raris sareng ibun Ida. Saja. Apa suwe ati yang itu marung di kanang mercapat. Uba makelo lantas ibune Idane. Adane lantas di mercapada. Di mercapadane. Wong ora keni kamar. Wong mesti ngeluh nyerang jana. Gelar sing ada len. Aneluh anesti anerang jana. Ngenang lantas gumine cara jani. Aja. Ah, para buta kala, buta kaline ngrobeda di jagat. Ayo, saya. Ngani wakaken jin setan demi penyebab di kanang mercapat. Woi, kebetulan ani madan jin setan dedemit. Ini di mercapada. Mamawe panes parayata di kanang jagat. Nih, ani ngewetuang. Panes baru jagate beli. Ya, pemimitannya sirang kamu. Beri pelayu amruat sirayang itu. Weh, dadi pikayun iki kita Betara Gana, boya ja wenten tios kang ruat niki kita. Iya, Betara. Beri sida, beri praya sida, beri akan mari kenang siwala. Mangda sida lantas ibu Idane mawali ke Siwaloka. Tetujone. Tujone saja. Ya, tunggu sira yang kemarin kebaikan. Tengah ing tengah sekarang. Itu raris jani Ida Betara Gana kalunga ring sajeroning tengah ing pangaskaran. Ya, tengah ring kanang setra Gandamayu. Sing ja ada len itu di setra Gandamayu dulu. Nih, saya waktu patut. Juragan kumatur. Ayo, dia. Lah, sedinaning mangke jumujuk di kanang tengah ing pangaskaran. Nggih, yen kadi sapunika titiang élingang. Tetujon anggan Palungguh Cokor Ratu mangkin jaga ngrereh ibun anggan Palungguh Cokor Ratu. Lama gitu lepas sira tuanku. Inggih, yen kadi sapunika durus pamarga titiang ini. Titiang élingang. Mampah sira Betara Gana. Siup, siup. Sosot, mundur ya. Lu lanjut, tahu. Aduh, tepuk tangan untuk Sekaa Gong duwé duwé baik. Ternyata ada nak mau balik. Aduh, iya, iya. Aduh, balik. Iya. Iya. Aduh. Kan ada nyak ngedékin tiang kan. Ada, ada, ada. Tadi ngedékin sebenarnya sih, kayak dia lah grogi ya dia ngedékin. Aduh. Nih. Aduh, balik sih. Tumbén jani tiang polih ngaturang ayah driki ring pulo. Apa tadinya? Pulo. Loh. Ring Pura Dalem Tarukan Banjar Tegal. Tepuk tangan untuk Ida dané sareng sami. Yén sing ulian mendadak beli Mangku Sari ngurin tuni semengan telepon. Gol, gol, nyanan ngayah di jaba Pura Dalem Tarukan nak Ida Betara medal. Sing dadi bin nyep ngurin di sanjoné kok kira. Ayo, ditulung, nggih, nggih. Sangkaning manah subakti tiang aturang ayah iki. Aduh, tumbén ngaturang ayah ini penyanggrané driki luar biasa. Tepuk tangan malih pisan. Ternyata driki ring semetonan Pura Sari tan wénten ibu-ibu PKK. Tiang lanang-lanang matang kopi jago dulu. Ya kada asana marut dah. Ini kini mirip nih PKK nih di Pura Sari sing lagi tedun gitu kene. Lanang-lanang tiang matang wédang sareng tiga, ané ajak kedua ngaba kopi, ané besik ngaba nari. Srét, rauh, swét, cok, swastiastu, Pak Sogo niki wédang. Niki sanganan. Langsung makliang malaib. Berpikir tiang, ini dadi deh kopi nak diajuné apa sing? Ternyata nak jeg uli Cianjur kopi ini. Anjur-anjur itu dia, ya. Terus itu ngidih, carane. Tapi sangkane subakti tiang pas atur ini wédang, ini sing tunas, baik beli tunas tiang duang gelas. Sangkane bedak ya. Aduh. Udah itu dia di dia. Mriki tu. Ada jadi itu mau jauh di dia nih. Tapi niki mulan niki bagian seni niki sami nggih. Terus kok niki. Niki seka bedik dini, seka bedik ditu, seka. Ané pot lod-lod niku pasti bagian kok, bagian nongosin ajengan nggih. Peték-peték ajengané, peték ajengané. Ya kuangannya. Yang sing mangidé nasi nih kalau ini. Aduh, demen adi ternyata aduh mesti balik sih. Kadang dia nak besi nguling tuli ijo lah. Adi kini ramén suungé gitu. Yo ramé munyi duén dingeh anaké suryak-suryak ya suung. Aduh, kemarin ya luar biasa nih, jadi sangkane semangat. Tepuk tangan kalau bisa. Baik. Ini asli ulian mendadak nih hiburan nih. Karpet sing banding batang nih. Pati sakit, pati sing ngenyek batu. Nggih, nggih, terkenal, terkenal. Yang penting wantilan meluk aja bu baru. Umah motor meluk kelone bu baru. Dui fungsi niki wantilan niki, jadi anggon terus mebat, masak, garasi mobil. Dia demen dia. Aduh. Niki saya udah nyuriakin, sudah di nyuriakin. Iya, awak demenin niki sekolah. Walaupun nyak mesuriak kita jadi demen, artinya banyak rame. Aduh, pas ini dia aturang ayah niki jempes di dia saya ngemel-mel gini takut ya. Eh, melo deh, tuh, jatuh aja kamu tuh. Mecekik, Bu. Mesanti. Ya, sarusa gerengang-gerengang gitu. Sarusa mau blok yun iki. Saru tuh. Aduh, ini nyaman cai boleh nih, aleng, leng. Sinoman. Niki ayam caruné kecak malih siki. Cai kaukin ajak ngayah pules aja cai. Ora tunas nih. Sing dadi ngomong kasar. Eh, pas aja, pelih, pelih. Ratu Prabun cainé, wah, ini likat kéngkén, gubu jelék ini ngomong halus kéné kéweh nih. Wah, Ratu Prabun nih. Duur bapaké luung san. Hebat menek. Duur, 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 sirah, sirah. Sirah, ci. Di duur kedék, di betin ketrik-ketrik. Cang bangun mik, mik bangké, cang bangun. Sangkaning sentimen sound system tawang, ci. Ci mai orina ngayah ngaturang igal, ada lah nyelonong pesu misi ngidem. Ci, sing menghargai kesenian ada, Ci. Ija ngayah. Ija ngayah nih. Di Pura Dalem Tarukan, di Banjar Tegal gudang seni ini. Betul léklék orang Purwasari baru. Oh, Dalem Tarukan Purwasari, Bu. Dalem Tarukan di Tegal, dong. Oh. Orang Dalem Tarukan Purwasari, bin. Nih lu nah. Apa bacaan di depan pura itu sebenarnya? Dalem. Hah, cijak lemeng. Montok seka tabuh, eh. Bagus-bagus nih tuh utang setelan putih, baju selem. Panitia, mikir bangko. Eh, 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 aliang mik. Lindang, lindang bang marak ngerayu. Eh. Udah ngarak, amak. Ini kasar. Bang ngerayu nang arak. Sing ada ngarak nama arak, sing ada. Man? Nasi meramak. Menarake? Minum. Oh, benar. Bang minum arak, mara demen. Orang nganu mik, mik, pak, pak. Kemudian mik anu. Man? Man, kata kali kan mik. Nah, Ci. Dah, anu nu mik. Anu ini? Sayangan. Anu sayang. Sayang, sayang. Hidup dong. Ah, hidup. Oh, hidup. Kik, kik, kik. Dek, dek, dek. Udah lah. Ci murni kencanina ke tukang mik itu. Kan ada gitu. Ci? Murni. Oh. Cang sing murni ada cang. Man? I Lemong. Lemong. Ah, ada I Nem. I Nem nyem. I Nyem Nyem. I Nyem Nyem Nyem. Bahasa Tegalé hidup pakan. Nén coba. Cek. Oh. Oh, harus caplok mikir. Cek. Oh. Omor yang ngaji itu bangke. Aduh, ajak ngayah pules. Nyak-nyak kan nengok je. Eh? Apa kayak itu tuh? Nggih. Terus, terus, muspon, muspon, muspon. Eh, sai, wah. Eh. Dah. Adik, sentimen ke aku. Mara citu kok pas wah, kena. Aduh, cicing. Sing cang alian tunangan cange. Nyén. Mayan lembo. Sing lah tunangan ini. Oh. Kien mayan lembo. Sing iya boleh kaya main kan sing teko. Adi? Wah, tawang ki mayan lembo. Kien maksudnya? Iki mayan lembo. Hah? Dini mareket dini bocah tanjeno. Apa? Beli, beli poléng. Beli poléng, kopi apa wédang? Gitu? Beli, beli, dini yang rusak pengalung ini. Beli, beli poléng. Beli poléng ngalih kopi apa wédang, no? Ah, begitu kayaknya berarti. Sautinda. Alih aja ijo kita. Maksudnya ci tanyéné nginem kopi apa wédang gitu artiné? Yén jumah cangé di Bangli nginem tuh sampi nginem. Nyiup. Nyiup. Beli Poléng, nunas wédang tapi nunas kopi. Begitu aja sih. Nunas wédang, guys. Tawang ki wédangé to. Inggih. Oh, wédangé dini maretok markotok. Dini to markotok. Wah, wah Mok Lembo kéné nggih kopi. Wédangé Mok Lembo nih lu. Paling jauh. Wih, tepuk tangan untuk wédang Mok Lembo. Cang ngaturang ngayah di Karangasem. Karangasem. Kalah wédang Karangasem. Ngayah di Negara kalah wédang Negara. Kopi ini di Karangasem kalah aja. Sing kopi wédang. Wédang. Pasti berpikir, Bah? Da paduang kopi jak wédang nah. Men, apa bedanya? Bé, yén wédang, oh, misi kopi serbuk, misi gula, misi yéh anget, mawadah cangkir to wédang. Oh, to wédang. Oh. Mi kopi? Dipunyané. Jangan mau bungkelekan itu bener sih. Men, aduh, atuh Da Bagus Aji. Cik kan Da Bagus Aji, Ki. Mati ci meci. Penistaan tuh ada tuh. Sing dadi makasar-kasaran. Saya berpikir ya, Ki. Begitu? Ada Da Bagus Aji brak kecaklek ini. Nih, nih, wédang, Kur. Ini udah Cianjur nih. Kopi, kopi tapi wédang nih, kok. Kopi tapi wédang nih, kok, Geng. Nih, rejang pemendaé dunian. Oh. Rejang bebalangan. Rejang balangan. Rejang balangan, no. Oh. Ané penari ini viral di Facebooknya ada nih. Tunangan cai. Ngén, tuh. Sing ada di. Hah? Ngén. Mok Niman. Ngén? Niman. Kemudian tuh di mana nih? Mok Niman ada nih. Ada aja rejang nih mau awaknya poléng-poléng mau kukut tuh awaknya paling gedé nih, gitu. Tunangan cai. Mok Niman. Mok Niman. Jani nak besing mokoh jani. Man? Bo diet, bicara gerang meterik jani. Sing. Utilah bahenol. Bahenol. Biar cai. Agé naon cang wédang kén Mok Lembo. Oh. Siup cang. Siap. Seret. Sok. Cak. Puh. Cek tok markotok. Tok markotok. Pait makilit. Oh. Bungut cina dia Mok Lembo pun. Nah, ini maru montok ada nih. Wah, ini maru. Nah. Di sini cang bang kopi, Mas. Cang sing ngerti, asal cang orang montok, apa hubungannya jak iya, Wak? Sing, ané heran nih, cang, di bisa pergi none nih muani-muani tengal cak kedua tuh ngabang kopi. Ngén. Sekegohé ke bajang-bajang abang. Sentimen kéngkén panitiané cak pergi none sebenarnya. Jangan ditakonin. Lén bo jeneng nih jelék-jelék nih abang kopi mar. Masa cak, Pak, ampura Pak, tiang ten ngwédang, tiang nunas téh. Niki jantos dumun. Tapi jani sing teka. Oh, berarti ki kerbangon téh binsep, téh sing telah-telah. Téh apa? Téh hel. Maksud itu. Ngén mulak mulak. Saya tepuk tuh, yén ada tepuk dini ketagihan téh. Ngén. Itu mau itu. Bapak ini cara selemnya cara batu akik. Ah, mirip terus. Ané dagang siap ini, dagang ini. Ngén tuh. Tuh, belinya ada. Amen sing nawang adané dong orang. Oh, jam nak muani tawang. Iraga main ngibur. Ngibur. Ngibur ida dané ané ada perti sentana ida dalem tarukan. Nah, aku nak ngaturang ayah dulu. Laling ki perti sentanan ida dalem. Oh. Iki ada bodo, sing ada. Sing ada bodo, onyang dini yahut, yahut. Bagus, bagus. Bagus, bagus. Jegég, jegég, jegég. Sing cara jeneng cine. Engké jenengnya. Cara emplegan. Emplegan apa metenah siap? Coba tenah. Asal cang orang ki emplegan, mémén cangé delod itu jak ngilkil kedé. Ento madan Mok Lembo. Yo, pes, bener tuh, pes. Iti pes kuring-kuring ya, yén keur gedeg, iti pes gedegin. Niki madan Mok Lembo. Jelas nawang niki. Nah, angkat tangan niki madan Mok Lembo. Kisi-kisi lu ke tipis. Nah, samat dia mémén tiang ke Mok Lembo ada nih kita udah. Madan Mok Lembo. Di muka ibu itu nih baju kuning, oh, nih arep kangin. Yo mara nak bajang ada nih. Tuh mara temenin cang nepukin kenyem ibu itu. Tawang ki. Apa? Telektekang sih. Inggih, Dok. Alian-alian di drama gong ni di kini tuh persis cara i mongkég. Oh. Mongkég kan cenik meringing tuh. Nang ibu Eren. Oh, kenyem nih Déwa Ratu, Déwa Ratu. Ratu. Oh, prajani sing bani arep kaja. Aja. Karena apa? Yén arep kaja, ngenah gigin cai sing misi gitu. Niang, dong. Dong niang, dong niang. Niang dong, dong niang. Nah, niang. Niang baju kuning, dirimu kok kilang-kilang begitu ya? Siapa ibu itu ngelih apa yang dia tuh? Niken. Oh, gedé. Oh, gedé. Tadi cak ini. Sing yén kletekan tuh dadongé. Oh. Yén aliang di pidan-pidané persis cara I Layon Sari. Aja. Kenyem. Oh, Layon Sari. Ci Jaya Merana. Jaya Prana. Oh, tuh. Cang Jaya Prana, ci Patih Songgaling. Songgaling itu Songgaling. Songgaling. Oh. Main jadi ngibur. Ngibur. Nah, ngibur mumpung ada liu semetoné dini. Oh. Nyak pang alih ané apa alih ke pura. Apa alih? Anak ke pura pasti ngalih ica. Nunas ica. Nunas ica itu sing diadelen kedék pekenyem. Pekedék pekenyem. Nah, ngiring sareng sami mangkin pekedék pekenyem. Magending. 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 Cak. Nah, suku gong. Suku gong. Udah. Oh. Dari Bang Opin. Nanti siap kopiné. Begitu ané sing dadi nyiup kopi tukang kendang, kajar jagong né lénan. Dadi. Kar magending aja. Ayo. Ida dané titiang sareng sami titiang nunas tepuk tangan dumun sané mangkin titiang jagi pacang matembang Bali dari Bali untuk Bali. Nah, gendingnya apa? Lagunya Dek Aryo. Dek Aryo lah gendingané. Yuk. Da nyenterin mata nganggon laser mah. Wah. Ulak mata. Nyep, nyep. Awas tuh. Nyep. Lagunya Dek Aryo. Judul lagu? Sané berjudul Sing Juari. Ada gini tuh. Makita beli nganggur kumah adi sing juari. Dek Aryo lah. Oh. Judulnya? Nen, nen, tuh, tuh. Ya. Tik, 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 tik. Nah, tuh, tik, tik. Kopi, cuma. Wah, adi kan cara godokan mau anjir. Bo, ajar, ajar. Tik. Ayo, ayo. Tik, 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 tik. Tutin, tutin, tutin. Ting. Ting. Dah, dah, dia enak menang. Barong bangkong lah ini. Wah, burit kajak jak gong kita. Ya. Terus tok, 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 tok. Lagu nih. Ya, ayo. Judul lagu Sing Juari, yo. Magending. Ya, ayo, ya, ayo. Oke, ya, ayo. Dek Aryo. Ya, ayo. Judul lagu? Sing Juari. Nah, magending. Ya, ayo, ya, ayo, ya, ayo. Dek Aryo. Ya, ayo, Bu. Oke. Ané magending ya? Ya, ayo. Ah, judul lagu? Sing Juari. Nah, magending, magending, magending. Sing Juari iki, Bu. Ya, ayo, oke. Ya, ayo. Dek Aryo. Ya, ayo, ya. Judul lagu? Sing Juari. Magending? Sing Juari iki, Bu. Ya, ayo, ya, ayo, ya. Ya, ayo, ya, ayo. Dek Aryo malah. Ya, ayo. Judul lagu? Sing Juari. Magending. Sing Juari. Ya, ayo, ya, ayo. Ya, ayo, ya, ayo. Ya, ayo, ya, ayo. Tereng, teng, teng. Ah, nih sing dadi orang suwun. Ané magending ya? Dek Aryo. Judul lagu? Sing Juari. Magending? Sing Juari. Maksud sini gini. Wih, Sing Juari. Iki magending. Bener sing pesu-pesu gendingan gini. Cang gending. Apa gending, Ci? Laguné Widi Widiana ané majudul Anak Agung Raka Sidam. Oh. Léak tuh penyanyi tuh. Oh, patuh penyanyi. Patuh. Widi Widiana. Oh. Ané laguné kondén keluar, kondén keluar. Becang bangun gendingan. Ah, tepuk tangan dulu untuk Widi Widiana. Gendingan ané majudul. Yo. Apa karada? Apa judulnya? Dikenah. Oh, Dikenah. Yuk. Dikenah, yuk. Adengang kajaré. Ajar, ajar. Teng, teng, teng. Kicik, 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 kicik. Yo, Dikenah. Yo, Dikenah. Yo. Dikenah. Oh. Nah, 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 nah. Kéné ci begini. Laguan cangé apa? Dikena. Ini kena cangé. Bedakin. Eh, cang lah gendingan gitu. Lagu apa sih gelang? Nyanyian dalam hati. Patuh. Begitu. Ampura. Cerita niki jati-jati. Gong, gong, gong. Ulang, ulang. Gong, gong. Awas lélér, awas lélér. Ulang, ulang, ulang. Ampura. Cerita niki jati-jati. Bapan tiang mangku Prajapati, mémén tiang mangku jero istri, geginané ngadep pejati. Sesai-sai demen tiang tuah melali, ngalih Losari ia uli Désa Mengwi. Ajak ka Bangli mulih mabalih TV sambilang tiang nyelek. Awas sampai ci jaro. Kal viral ci nak sing dadi ngomong kasar, sing dadi ngomong jaro. Awas. Maksud ini? Ngalih Losari ajak mulih ka Bangli. Sambilang tiang nyelek. Bilang apa tuh? Makanya pikirannya dia cara bias. Apa? Ngeres. Men? Mulih ka Bangli ajak mabalih TV sambilang tiang nyelek remote TV. Otak tuh ngeres kan. Tan bina. Yo. Buka porotin bererong. Cuk, cuk, cuk. Pipis delangé di kantong mara seluk misi pis bolong. Aku jadi bengong ngoyong. Wéh. Iki? Iki. Adi, Lek. Kéngkén gendingané mara? Kangguang jani bengong ngoyong. Coyongan mana? Lanjutang. Iluh nyamplong ia uli Désa Belong. Negak nyelek kongkong sambil mabalih wayang cengblong. Yén ajak ngomong, kupingné rada bongol, demené ia narongol-ongol. Né bahasané ngemang kopi, Mar. Modél benang kangin. Nggih? Héi, to jelema madan godél. Nggih? Godél. Godél? Oh. Adan jelema to. Iya, madan gitu. Godél? Oh. Cang sing sombong. Oke. Panak bébék cangé meri adané. Meri sing beli. Oh, meri. Apa mirip lintang bubuné bolong. Demen tiang mabalih barong sambilang bengong ngoyong sambilang tiang negor sodong. Kobané sogol cara sunggokong. Jenang ciné cara cupetong. Diawi panik ong. Pang ong nih. Cai percis cara gerandong. Maman ciné soro jukut ong. Aliai balik ong. Kurenan ciné cara méong maong. Apa tuh méong maong? Méongé bo, méong, daki sing dadi susutin maong ada. Aduh. Jadi pasti ragu gén cedong. Aduh, ya, ya. Ada anak-anak uling tuni. Oh, nah. Nah, jadi nyén alit-alit nyak maju ke depan, jawab pertanyaan, manpis. Manpis. Ayo, maju. Sini. Dua angkat tangan dia, maju. Maju. Ah, mas kaki. Sedua telu, né lu, tegehné asahang lu, oh, né berarti paling, enepo. Di loran lakun. Nah. Nah. Tapi ini berdini bebenah. Ya, tepuk tangan untuk alit-alit Wediwun. Yo. Eh, gol mainan deh, gol. Nah, jadi Kamboja, kambing bojog jaran. Iya, bener. Adi gitu ya kan? Mangké Ah, cicing. Cing itu, Lek. Ah, takonang adané ni sekolah. Memperkenalkan diri dulu, siapa namanya? I Madé Rem Prayoga. Oh, I Madé Rem adané ni. Mén? Madé Rem. Hah? Madé Belau. Madé Abu. Madé Abu tu. Madé Abu. Sebenarnya sing abu-abu ni agak mengarah ke badeng lah. Sing badeng. Adanya? Madé Abu. Madé Abu. Oh, Madé Abu. Madé. Empat. SMA. Iya, dia kelas 4 SMA. Eh, baru orang SMA. SD. SD. Madé Abu kelas 4. Kelas 4, ané baju selem. Ni, ni, ané baju selem si sira asmané, Gus? Pandi. Hah? Pandi. Panci. Mandi. Oh, kadang panci gitu. Ih, mandi adané. Manus, manus, oh, mandi. Manus. Mandi kelas berapa? Pandi. Pandi. Sekena. Pandi. Pandi. Oh, Pandi. Pandi kelas berapa, Pandi? Empat. SMA tuh. SD. Oh. Ané sing kaja betawang cang adané. Iya. Sang Suratmo. Tegal Surya Siu. Baju ongkot. Oh, né rasa Suratmo. Oh, baju ngaben. Oh, cang sing uli Tegal, sing nawang. Eh, sira adané, Gus? Vario. Dono. Dodo. Dodo apa Dodo? Oh, berarti kéné sing dadi welang. Welang ah. Do, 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 do. Sing dadi sing Vario, ya. Vario. Dodo. Dodo. To lén uluk-uluk koto, kesukaan gue ni. Aman berarti yén to kuluk-kuluk kan konyong-konyong ya. Sing maksudnya bohong-bohong. Oh, uluk-uluk kok, kuluk-kuluk kok. Julio. Julio. Oh, Julio kelas 4 tuh. Mat, duduk siap. Adi misi nang kayak gini. Siap. Oh, kelas 6. Berarti kelas 5 nungkak. Ya. Oh, kelas 5 nungkak. Sing kelas 5 nungkak. Man? Kelas 5 setengah. Oh, ini kelas 5 setengah. Imang kelas 6. Julio kelas 5 setengah, empat, empat. Ah, jadi apa pertanyaan? Ané siklon. Siklon. Isi ni, isi. Atepang jak bibi. Isi bungut ni tu tolé. Apa ni? Aduh, belok mau pasangnya. Eh, cangkem ni ikut cingakin ya. Ngawakin. Coba, paang dék, Mi. Mi adané. Caploko tu, caploko. Pekang dogén, yo caploko. Iya, Abu. Abu, coba ngorang cengkeh. Cengkeh. Apa? Cengkeh, cengkeh. Ban semangaté cengkeh. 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 Cekuh. Cekuh. Kencur. Kencur. Ih, kencur, ya, kencur. Kencur, kencur. Ar, ar dulu ini. Kencur. Kencur. Nah, cengkeh. Cengkeh. Cekuh. Cekuh. Kencur. Kencur. Demen, demen meceki nih ngelah cengkeh. Coba sekarang ini, cengkeh. Cengkeh. Cekuh. Cekuh. Kencur. Kencur. Nah, jadi bercatang cengkeh, cekuh, kencur. Cengkeh, cekuh, kencur. Gagal, gagal nih baju selembang. Ini ada nih. Andi. Oh, Pak. Andi. Apa Andi? Apa, Ngon? Sabun Lux. Oh, oh, mandi. Coba orang cengkeh. Cengkeh. Sekan, sekan seriusan nih. Cengkeh. Cengkeh. Cekuh. Cekuh. Kencur. Kencur. Becanang, cengkeh, cekuh, kencur. Cengkeh, Ngaceng, ceng. Nganceng, nganceng. Eh, cingakin, bibihné cingakin. Cengkeh, adéng-adéng. Cengkeh. Cekuh. Cekuh. Kencur. Kencur. Jadi becanang cengkeh, cekuh, kencur. Gagal, gagal. Nih, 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 Bang, sang suratmu, Bang, ini. Sang. Yo, tepuk tangan untuk Junio. Siapa tepuk tangan? Yo, Junio. Harapan Junio. Coba orang cengkeh. Cengkeh. Cekuh. Cekuh. Kencur. Kencur. Becanang. Cengkeh, kencur, kencur. Hah? Susah, susah. Eh, Tawang siapa presiden Indonesia sekarang? Ah, siapa, siapa? Prabowo. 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 Sing to petakoné. Mah? Iya, Prabowo lekad. Loh, nah. Prabowo di mobilé lekad. Mobilé. Di mobilé? Mobilé bisa ngelekadang Prabowo. Di jalané. Di jalané. Oh, né di mobilé, né di jalané, né lilangé Prabowo. Sing, né, né, né. Né, né, di jalané, itu di mobilé, né, né, né. Ija, ija, ija lekad? Di jumah. Di jumah. Ci nawang umah Prabowo ijo. Eh? Jumahné, jalané, mobilé. Ah. Sing ada beneh. Sing itu. Man? Ija Prabowo lekad? Di jalané. Sing di jalan. Ulung. Hah? Iya. Di semi. Di semu lekad. Kayak gini semu lekad. Di rumah sakit. Ah, masuk akal. Masuk akal, Jo? Ayo. Lagi nawang kan. Sok tahu kan? Jawabannya sing ada beneh. Sing ada beneh. Ané beneh. Prabowo lekad di song méméné. Nah. Nah. Mémé, mémé. Jadi ngelah mémé apa sih? Ngelah mémé. Kén mémé né. Kén mémé né. Semai. Ba, benyep takoné ke rumah mé. Mé, ané kén madan song mémé né kita nah. Nah, jadi kang emang petakoné né paling aluh petakoné. Siapakah presiden wanita pertama kali di Indonesia? Ibu Megawati. Hah? Ayo, Mé. Apa tuh? Hah? Apa pertanyaan? Pertanyaan nih, siapakah presiden wanita pertama kali di Indonesia? Ibu Megawati. Nah. Oh, ada. Nawang jawab apa sing? Oh, ada cang mis nengkek lemu lengah cang. Apa jawabannya? Apa? Atau si patung nyontek ya, si nyontek ya tuh. Hah? Benar? Pelih. Apa jawabannya? Jawabannya, siapakah presiden wanita pertama kali di Indonesia? Ibu Megawati Soekarno Putri. Aduh, nih, nih. Nah, pertambahan, Bang. Dua tambah dua, empat, betul? Kuda jawabannya. Dua tambah dua, empat, betul? Udah jawabannya. Aman ke nyawa, ayo, ayo, habis. Ayo, habis. Gagal tuh, terjadi anu tuh, diskualifikasi. Ini seken. Pertanyaan. Aji ngelah pis 30.000. Nah. Mabelanja Aji 200.000. Kuda susuk nih? Léak, Ibu. Adi sih. Adi sih. Adi kuangan. Sing susuka karena pisé kan 10 ribuan lu. Begitu? Kita belanja 200, bayang 200 kan lu belanja. Betul jawabannya. Tuh. Tapi bahasané itu di Tegal top. Iya. Anak sing susuka. Sing susuka pisé. Pisé sing ngasoan telu. Telu. Bayangno dua. Kan sing susuka. Berarti nih, Bu Man. Nyep sing tadi jawab, nih jawab dulu. Sebutkan benda apa yang bisa dicairkan. Dicairkan. Es. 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 Logam. Kayu. Salah. Salah. Nyerah. Nyerah apa sing? Jawabanné BPKB ajak sertifikat. Muncul apa ke bank, Mbak? Cairan apa di pis? Ah, jadi apa anak sing bidang jawab nih, uji 5. Nih, uji 5. Tepuk tangan, Pak. Ayo, tepuk tangan untuk alit-alit dua, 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 ternyata dua. Dua. Paling benar ini bisa memberikan penjelasan. Yuk, kembali ke tempat. Eh, kenapa sih? Hah? Kalau sing mau bayar, kalau, Mi? Ané orang sing mabayang ya. Nah, Ida Pan cang madana punia to. Oh. Oh, yén sing iraga sing ngidang madana punia kén Ida Betara. Semeton. Semetoné kén. Jani kéné. Kén. Nah, orina jam 12 kén Beli Mangku Sari pang medal Ida Betara. Ané madan kéto nya. Mangku, Beli Mangku. Ané magaé di BMC to. Ané ngalih Ci Tuni. Ané ngalih cang. Orina ngayah. Nah, orina ngayah nakonang adan cangé poléng sing ada nawang. Nah, sebenarnya adan cangé sing poléng. Menyé? I Tuka adané. Adi Tuka? Ih, yén cang jumah kaukina I Tuka. Mémén cangé madan Mén Tuka. Bapak ciné? Bapa Tuka. Dadong ciné? Dong Tuka. Kak ciné? Kak. Sing dadi ci corok. Pekak Tuka kéto nak bedik. Udah singkat to. Oh, itu. Iya, awak adan ciné. Adané Ki Dini. Adané iraga di Citraganda Mayu. Mapan iraga nak ngiringang para raksasa-raksasa. Sang Kala Bhérawa. Ngiringang kala-kala. Muang semeton nyamané. Oh, nyang suruh rencang. Oh. Ané madan Sang Kala Yukti Srana. Oh, Yukti Srana. Inan galak itu. Inan galak. Oh, bang sing Lan Kasép. Lan jadi mapan anu tugas, Ida Hyang Betari. Bener. Mapan iraga orina kal ngadang pejalané i. Nggih. Oh, Betara Ganda. Oh. Jadi Lan tangkil aja. Tangkil. Pasti Lan Kasép. Lan, Lan, Lan. Johang dé pang sing manguing. Itu ci jo. Cang dini. Cang dini. Do kemo ben nganginang manguing men itu. Oh, nah, dini, cang. Ayo, Ratu, Ratu Sang Prabu. Adi Sang Prabu. Oh, bener. Ayo, nggih. Ratu Sang Kala. Oh, Sang Kala. Suparabu. Sang Kala apa? Kala Bhérawa. Oh, ayo. Ratu, Ratu Gusti. Durus, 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 Ratu medal titiang parekan maka kalih sampun nyantos sapamedal, Ratu. Ah, pesuang ibané. Ah, mat. Sing dadi kéto ci ngiring Dwagung. Aduh, énggalan itu, mapetang. Tuh, tuh. Ah, miké mati to. Sing hidup. Sing mendingan? Sing. Nah, lagi serak-serak basah. Sapamedan sira Sang Kala Bhérawa. Medal dané. Metu Kang Bawa. Prabawa. Lén kinané yén suba. Medal dané. Dané Sang Kala Bawa. Medal. Prabawa. Nggih, Tiang. Wong mangké amat lakana sira duata mara wénten ing kandang kiri. Ayo apa katon dedes. Oh. Hah? Yén dané malinggih ring kandang kiri di muncuk gunungé. Di muncuk gunung. Oh, cara nyén sapabrangkatané? Waluya sakadi Sang Betara Indra lungguh. Wah, iya, kita anu judi. Ah, nénten tiang ten purun. Nénten purun. Segera. Nah. Ya. Waduh. Ya. Ya, tetedanin bulat kaya, Bang. Ah, ring dijur ora ati dia. Yon moro ya. Oh. Terus. Iya, dulu. Pinawa. Prabu Cayaga. Yan mangkana lapada tut lampasi Tuan. Yén sampun kénten titah Ratu Sang Maraga Sangkala, durus margi titiang ngiringang sapamargin. Durus, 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 Ratu mamargi. Lan jani iringang, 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 solah. Iringang solah. Sakekang kriana. Patih Kesawamadipati. Iya. Wah, kang ada suara aja kali ya kita lauk-lauk. Ah, Paman. Nggih. Apa-apa né mawinan Paman teka mai nangkilin gelah itu pernikahan ini? Tur nyambat-nyambatang adan Maraga Sangkala. Gegéson Ida Sang Maraga Sangkala. Wah, bener, wah, bener, cerah. Nggih, Ratu. Rawuh titiang mangkin mriki. Ah, nénten ja wénten tios. Mapan wénten titah saking Ida Hyang Betari Durga. Yo. Jagi pacang nunasin Ratu sareng kalih mangda prasida ngadang sira pamarginé Ida Hyang Betara Gana. Wah, gana prapta mangkana. Ah, inggih, duaning Ida Betara Gana jagi pacang rauh mriki, jagi pacang nyomya Ida Betari Durga. Terus. Inggih, iya. Wah, yan mangkana. Wah, tak awataken buta. Bersama. Oke dah. Oke. Oh, ya kéné jani, Paman. Ah. Mapan jani iraga nak orahina ngadang pamajalané Ida Betara Gana. Sing kéto, jani mapan suba désa lan jani majaga-jaga. Au. Mapan Ida Betara Gana suba tedun ka mercapada. Jani kaukin jani sahananing buta kala kali soro jin sétan dedemit onya. Yén sampun kénten titah Palungguh Ratu Sangkala, titiang sairing. Nggih. Titiang mangda ngrauhin nika wateking buta kala, buta kalin Palungguh Ratuné mangda sida niki. Ngatak réncang-réncang Ratuné sami. Ratu mesanakan dumun. Paling bos, yén sampun wénten pamargi titiang yén pacang nagih malih. Wonten kupingan. Nah, adi, adi, adin beli anaké Buka Déwa, adi. Wah, wah, jago-jago perkara Usman. Nah, ini jadi lan masandekan malu, adi. Oh, omong kan. Lah enak luar kan pusat. Nggih, yén sampun kénten titah Palungguh Kaka, terus mamargi, mamargi. Terus, terus, terus. Awas, awas. Jani? Mapan iraga maan tugas. Iraga jani maan tugas olih I jani ajak cang dadi komandan. Maan titah dadi komandan raksasa. Ah. Wateking réncang-réncang. Wateking raksasa-raksasa. Jadi, kaukin, kaukin, kaukin. Nah, jadi paling belak. Para raksasa-raksasa yang sejak bekecah. Sayaga, sayaga, sayaga. Jani, jani pesuang ibadah jani. Nah, jani. Alih kemu raksasa. Lo. Hai. Minta tolong tahan aku. Awak juga pada. Iya, iya, teka ring pijalan sarwa kingkara danawa raksasa sami. Kocang iya. Sapa wijining sarwa buta kala sedaya. Oh, sadira, sadira. Lah, mangké pepareng, pepareng mrekenang sira Sétra Gandabayu. Loh, sira yan samangkana sadira, sadira. Wayu nunaning yatna. Wayu nunaning yatna. Sayaga, sayaga. Lah, pepareng, pepareng pangandika. Ai, atok. Né celuluk, ngak ajak pat besayaga. Oi. Tumbén cang nepukin celuluk mini apa sih? Nyén ngelah panak celuluké sebenarnya ni. Ayong, ayong. Dung, dung, dung. Matiang, matiang, matiang. Para raksasa jak makejang. Oi. Kéné anak buahné Sangkala. Soroh modél-modél. Modél-modél makejang. Oh, ada magedénan macelikan lengan. Né. Ini bungutné gedé san. Ané cenikné gedénan tapel pukin cang. Jani kéné. Angkén. Né kan celuluk, raksasa. Cang komandané. Harus berubah. Cang masiluman nah. Siluman lu. Banyak nah. Dari komandan ciné ker masiluman malu jani né. Oh, anak kawis. Ayo, oke. Oh, ini ada siap, ada oke, ini toké orang. Sip. Jani antosang komandané. Pang ada ajak malila cita dini. Sayaga, sayaga. Arep kangin ngigel, sing ada arep kauh. Nah, gitu, Bu. Arti alusan munyiné. Eh, komandan, ija komandan bencikané. Celuluk apa gitu ngomong? Eh, komandan, gitu tuh, kerasang munyi. Ija. Gol. Komandané antiang ino. Ki ba berubah ki. Jadi cang berubah. Cang ba berubah dadi komandan celuluk. Adi, nah lu. Celuluk apa mélem? Sing nawang ci celuluk safety adané. Safety né tuh? Taat pada peraturan. Nah. Hélm gén SNI. SNI né? Standar Nasional Indonesia. Nah, cang ke nyuti rupa lu. Oh, mesti lu maci. Oh. Nah. Para celuluk semuanya. Siap gerak. Siap gerak, siap gerak, ci lengah, ci lengah. Berbaris, berbaris, berbaris. Né cenik ci malu. Né Malu kéto ci, ci, ci dini. Né ci dini. Kéto ci. To né paling tegol si Dori. Ané selem ci jelah kuluk. Ci ada ditu né nyelik. Di malu, di malu. Ci paling tegol Dori ci. Eh, léak ibu eh. Celuluk bandel ci. Ci ditu. Né ané cenik né ijo lah kudu ijo. Wah, ané cenik to ijo lah kudu mai. Adi kelindang-kelindang aja. Apa tuh? Cang apang gedénan dadi rangda. Aduh, ruk celul. Nah, léak apa kéto dinasé? Dinas apa nih? Barongsai tuh. Yang penting berubah. Masa ada barongsai melayang? Lor, eh. Adi mah iya iya adi. Eh, komandan tuh di iyo iyo. Oh, ini yang ngawakin. Jadi berbaris. Pasukan. Siap, gerak. Ah, siap gerak, siap gerak. Duh, sing dadi tolah-tolih. Sing dadi tolah-tolih. Lancang depan, gerak. Adi saling julukan ini pas. Eh, ci adi julukan dibalik. Ulang, ulang, ulang. Ulang, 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 ulang. Ya, petang cai kelas. Ini pedang kemenangan. Eh, eh, sekan, sekan, serius, serius. Serius. Ajak menjago. Pasukan, siap gerak. Lancang depan gerak. Eh, ngomong lu tapel tangan nunu. Eh, eh, sekan, sekan, serius. Mundur kan? Ya, itu ngoyong, ngoyong. Ini bandel-bandel sang lah dulu. Pasukan, hadap kiri gerak. Nah, udah hadap kiri, hadap kanan. Allah. Ini nyeleng nih. Kiri tuh kebot, kebot kiri. Ci lengan sepatu. Ulangin. Pasukan, hadap kiri, gerak. Badah. Badah, badah. Ini lengah nih, apa kiri, itu kemu, apa kiri, ini mah. Ada ci apa kemu, di hadap kiri, hadap kiri, apa kemu. Sing mau bongol tuh. Eh, tuh muter kiri adané tuh. Hadap kiri. Sing kemu tuh, kemu. Ulangin. Eh, eh, kelemes, eh, ulangin. Aja anak bongol saja. Adi ada anak seken orang. Eh, ulangin. Pasukan. Jalan di cepat, gerak. Eh, léak, eh, itu jalan-jalan ada di cai itu, nang ori jalan di tempat. Nawang jalan di tempat. Eh, jago dua dori tuh, yang lori cian jalan di tempat sih mungkin, lek. Kuat, jalan, bro. Kén berjalan di wadelik. Adi, adi panaké jak miyegan adi. Oh, panak cai tuh. Panak cai ini tuh. Gus Ode ini tuh. Eh. Adi mencai-cai cang adi. Pasukan. Perkenalkan diri dulu satu persatu. Siapa namanya ini? Ratu Laura. Ratu Laura. Ratu Laura. Wah, Laura dah. Ratu Laura. Nah, takon, Min. Oh, ini ngelap anaknya. Dwaji Mangku Dalang. Panak mangku nih. Oh, panak. Aduh, liak panak. Adi panak okan itu, Dwaji Dalang. Okan mangku. Okan mangku. Nih, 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 nih. Nah, ada nih. Nih, ini ada nih, nih. Ratu Jangit. Wah, Ratu Angit ada. Ratu Jangit. Ratu Jangit. Ratu Angit. Iya, ada nih. Luna. Apa Luna? Wak I Dédot, cai Luna. I Dédot nih, I Dédot nih. Oh, nih seneng nih, Dédot. Oh, Dédot okan jero dalangé. Dalangé di dang ini. Oh, di dang ini. I Dédot, Ratu Luna. Oh. Oh, nah. Nih, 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 ada. Nih, nih, madan Ratu Luna, Luna, nih nangon rujak. Nih, nih. Oh. Ayu Pagar Wesi. Hah? Adi Ayu Pagar Wesi nih. Begitu, iya, iya, Nyai dari Ayu Pagar Wesi, cang, Ayu Banyu Pinaruh ya. Cang Ayu Tupak Landep gitu lah. Ini pagar wesi. Pagar wesi ini adan-adan soléh-soléh. Yang Ayu Maimunah. Maimunah. Soalnya ada Mainah, Munah. Oke. Maimunah, oh, Maimunah. Eh, jani iraga majaga-jaga. Ada apa? Ada. Nasi. Si Adi ada mati tadi. Nasi. Aduh, nasi cek mama dia. Nah, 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 apa deh? Ada fish. Ini ngemang. Iya. Adi, adi main mencicir. Eh, jani raga maan tugas. Tugas ngadang pejalané I Betara Gana. Ah, ané jani, ané jani sekondén ngadang tugas Betara Gana, oh, lan tangkil malu aja. Tangkil lu. Prabu Sangkala Brérawa. Oh, bosé. Tegakang ibané. Ayo, balik tegakang. Pasukan sudah siap. Ratu, sampun sayaga niki. Watek réncang Palungguh Ratu terus. Medal Palungguh Ratu. Los, ayo. Terus. Nawang. Eh, eh, eh. Sing dadi kéto, ada bos, masa ada bos gitu. Nangkil, melah, nangkil. Eh, panak okan Déwa Mangku Dalang, melinggih. Ah, Gusti. Niki pasukan Ratuné mangkin jagi pacang iring ngadang pejalané I Betara Gana. Jagi ngadang lampah sira Sang Betara Gana. Kadi apunapa mangkin? Wénten soléh-soléh jeneng niki. Nah. Siap tanding niki. Samian dirgayusa. Ané dadua nika pun bang tiang doping wau. Oh. Punapi mangkin? Oh, ya. Wah, iya, Bang, kalau menulis. Ada lampah sedekahkan. Oke, nah. Ah, ya. Jadi, pasukan cek pecah. Bangun. Bangun. Berangkat. Ayo. Ayo kita berangkat. Ayo, baris, baris. Teduni lampah sira Sangkala Brérawa muang Sangkala Yukti Serana. Ayo, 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 berangkat, berangkat. Aduh, ayo, aduh, aduh. Ngiring laju, margi. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, sini, sini, sini. Ayo, jalan. Oh, boleh kalau aku lawan. Ah, terus, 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 terus. Oh, pang kéto, Po. Saya kang iban gini, pejang. Dong ngemalunin. Dong ngemalunin, dong ngemalunin Prabu. Duri, duri, duri. Duri. Waduh, ya, aduh, ya, aduh. Ah. Main duduk, main duduk. Duduk, duduk. Né pragina brengkengan gitu. Itu ajak briefing pules. Ajak. Cekal tu. Halo, lu, cekal lu. Minab Betara Gana ampun nampek iki. Nggih. Adi. Adi lén asan guminé. Lén ciri-ciri. Eh, pelawak senior ini ternyata lagi dong ini. Wah. Minab nika Betara Gana. Ada, adi ada léak demen selfie. Waduh. Tuh. Aduh, nak teko. Eh. Ngoyong, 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 ngoyong. Sabar, sabar. Ngoyong, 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 ngoyong. Sabar, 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 sabar dulu. Sabar, sabar, ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ngoyong. Sabar, sabar. Ngoyong, ngoyong, adé, adé. Raksasa, raksasi. Diam, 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 diam. Jaga dia ada raksasa, raksasi ini mau berarakan nih. Uri ginjal nih. Wah, mata-mata lepas sudah yang ganteng ayo, Mang. Weh, Bang. Wah! Wah, kanu pati boya lagi. Hei! Déwa, Déwa Betara Gana. Apa? Apa, apa kang sojak tu? Ah. Oh, yang ngadang kita makan. Kénkén bos déwané tu? Apa? Tiang orang déwa ngadang lampah pamargin déwané gitu. Mapan kita wani juga temeton. Amruruh. Ira yang iku kanang mercu. Sekondén tiang ngadang lah pajalan déwané. Oh. Mapan Mapan titiang suba nawang. Mapan déwa tumedun mai. Ané madan ngalih ibun tiang Ida Betari Durga. Apa kaku ditu? Apa budin déwané mai tedun ka mercapada jagi nyumpat ibun i déwané padidi. Raksasa perang niku perasaan. Iya, wateking para raksasané makejang. Inggih. Kéngkén munyiné to. Wah, adian paran budin teman. Wéh, sada nangtanging bayu kéngkén keneh ké jani. Loh, Cil. Sang Hanupati kaya itu. Nantang ikanang bayu ya tiku kayu, Pak. Wah, ya nonton pasti wong temanku. Matamu terus tapak sira. Nantang bayu, mai. Déwa mai ka mercapada mula jelap kar ngadang angkihan déwané padidi. Oh. Né, jani ada ané badan sangkala yukti sarana. Oh. Nyadang i déwa, sekondén pegat limané né kanan, sekondén kalah né. Sing ngidang, sing ngidang ngalih ibu. Wah, yéning sama kadolah. Yan kita mabener, kita mawisésa. Rebut sirbut sira yang kata kaya mang. Wah, yan i déwa mula saja sakti saja mula ririh. Wah. Rebut, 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 rebut. Sira sangkana pati. Ratu, sadurung Ratu jagi matanding jurik niki dumun anak buah Ratuné dumun icén. Anak buah Ratuné dumun. Nggih. Kudain. Jag rebut nasné. Wah, rebut sira sangkana pati. Ah, para, para, léak, léak, Ratu, Ratu, Ratu. Jani kéné, jani lawan to para betarané to, di Betara Gana to ada lu, yén nyidang alang to, berarti top dadi anak buah. Ah. Menék pangkat, menék pangkat. Dadi para patih. Dadi rebut dadi, besik-besik dadi. Oh, iya, kita tahu dah. Iya, halo, halo. Lawan, lawan, lawan. Oh, Déwa Ratu, Déwa Ratu. Eh, aku dulu baru tamat SMA gitu. Woi. Dah. Oh. Oh. Aduh, Gusti. Adi onyan, aku raksasa né. Eh. Eh, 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 Déwa, Déwa, Betara Gana. Da dan malu bangun lah. Da malu lega. Né jadi bos né lawan. Ané madan Sangkala Berawa. Oh, Sangkala Berawa lawan malu. Né masih ada adiné. Oh. Sangkala Yukti Serawa. Lawan, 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 Gusti, lawan. Oh, dan merebut. Jojohan gimana? Né lu bosin lu diri. Berapa dulu? Elah. Lawan, lawan dulu. Kalingang lawan, lawan, lawan. Curi muri. Wah, atu warung monto tuni nasi kotak duang bungkus alih atu. Yén kéné ten nyidang sama iki. Dia paling melah dan mulai. Aduh. Ada satu lagi. Wayah ilmu ini. Iya, mantap. Berapi, aduh. Berapi, aduh, turun. Cepat. Né, ini sing ndang lawan né. Nah, becikan fungsi. Lan maka jadi malu. Matur ring Ida Betari Durga yén kéné. Jadi maka birago ada ke alasé, ada ke pangkungé lah. Misi ngerembug. Dan sama sing si guminé di tengah-tengah. Benar. Benar, benar. Dulu, dulu, dulu. Apa, apa, apa? Ini, ini, ini. Beruang, malu beruang. Gerakan. cara beli cara tengah tengah. Iya. Alon-alon, alon-alon. Mangkin wis keraton tanah sepuluh hari kembang. Pecahan sama marga nih, jauh menekan ancak dia, ancak, ancak, sestel, ancak. Ayo, jejak. Mun-mun ngerti udah, ya. Mirip-mirip banget gini. Nongos nih, jauh. Itu nih, jauh nih. Mau capok di ini, di sektor mana main? Dua dia katon sira yang itu asayu. Sampun kepanggih. Menawi ta dika ibu nata nangan Palungguh Cokor Ratu. Wah, pun ayu turun tutur keperau menatang. Sang Hyang Durga Berawi. Wonten karura karo surya. Yen oyang iku karura karo rupane go. Muka kenyang, ana tuang ketiang apa-apa di kanan cangkem. Nganti ngedel ring cangkem idane apine ngeblok, ngeblok, ngeblok gitu. Wis sangkaning pratnyane itu ibu nika. Ingan ibu tempu ya ingan. Lah, mangke tempu, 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 ya ingan. Ya, sike, sike baran yang aku ngangkat palungguh. Turas ane mangkin temeton sing kiring jero ning apa. Ya, ya, dadi nanak sirang kane pedek tangkilet kaya mangke. Puniki titiang, Okan, palungguh yang ibu sane pikantuk sira yang kane palungguh. Sampun pedek tangkil ngajeng angan palungguh ibu. Loh, iki lemu iki Mas Royanto. Nah, medal, medal angan palungguh ibu mangkin riantukan titiang sampun ring ajeng angan palungguh ibu ne pedek tangkil mangkin. Durus ibu. Puniki sampun kawentenane wit sangkane Ida sampun matapa niki ring Setra Gandamayu. Wah, ngreresin to. Yen beli aja, Cil. Nih, bodoh. Ngiring, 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 alon-alon. Nah, tuh, tuh. Tidur, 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 tidur. Apa tuh, tuh, tuh? Tuh. Tidur apa tuh? Ini bercakap, benci, apa tuh tidur? Oh, apa sing ada? Beli nak matakon, gaji tawang, cing nepukin, dan sagan. Tuh. Wih, apine ngabar-ngabar nih. Jak ada rasa jering-jering, ujung kandang nih. Jak ada rasa saja nih. Aduh, Setra Gandamayu kene lah, rame sarane jembatan Kemicite tuh. Seriusan jembatan Kemicite ini ada di Setra Gandamayu. Nggih, pantasan, pantasan, pantasan. Sareng-sareng titiang ngiringang. Takut, takut, takut. Liu ada raksasa itu majelepang. Di balik goa. Oh, ada raksasa. Ada raksasa itu majelepang balik goa. Duh, kayak raksasa. Nah, unduk, unduk, Déwa, Déwa Betara Ganang, adi ada dini di Sétra Gandamayu. Ngudiang né Déwa ada di Sétra Gandamayu. Nah, apa yén ada syarat Déwa? Dini mainé pedek tangkil, dini itu ya. Ipun itu. Macam-macam. Singgih, singgih iku dangan Paduka Joko Ratu. Wéh, célék titiang. Tedun mriki ring sajeroning Sétra Gandamayu. Titiang wit kina duta ring linggih Ida Betara Siwa. Mangda sida raris ngruntuh anganipun. Ah, titiang tedun mriki. Boya ja wénten tios patah. Ajang lungsur mangda sida raris kasuda malu. Mangda prasida mawali, mawali manados kuku. Sampun suwé, suwé pisan ibu ngiring-ngiring sajeroning marya pada. Boya ja ibu pacang mati sané kabaos karahayuan. Bilih-bilih ngawinang ruh ngiring-ngiring sajeroning Ibu sané sida raris iriki. Mugijilah sakuwiring butuh kala, butuh kaliné mangda sampun. Déwa, Déwa Betara Guru. Kutus Ida Betara Guru, keta. Wah, Ida, wah. Ibu orang. Sami Pancala markadang buana. Aduh. Thank you.